Cukup sudah kau menyakiti hatiku. Sampai kapanpun ku tetap begini. Halo, kembali lagi bersama saya Romustar. Kita bertemu lagi di channel Ike Banaben. Jadi kali ini aku bakal reaction sebuah lagu. Lagu ini udah lama banget saya bikin. Kebetulan lagu ini lagu ciptaan saya sendiri. Ada Luka Laran yang dinyanyikan oleh Vicky Alfajri. Jadi lagu ini saya tulis tahun 2017, tepatnya di bulan Juli. Dan lagu ini dinyanyikan oleh teman saya Vicky Alfajri. Kita simak dulu lagunya berikut ini. Air mata jatuh tak tertahan saat kau pergi tinggalkan aku. Ku di sini menahan perih yang tak mungkin akan terobati. Menyakiti hatiku. Sampai kapanpun ku tetap begini. Luka lara tersimpan di hatiku tentang kisah yang Jadi lagu ini menceritakan tentang seorang pasangan yang lagi sayang-sayangnya, lagi cinta-cintanya, tiba-tiba harus ditinggal pergi sama kekasihnya. Dan kekasihnya sudah tidak bisa lagi untuk bersama hubungan tersebut, karena hubungan tersebut merupakan sebuah hubungan yang tidak bisa dilanjutkan. Jadi lagu ini sebenarnya mau saya kasih ke Dedy Kebana untuk nyanyikannya. Kebetulan beliau waktu itu lagi sibuk kerja, jadi belum bisa nyanyikan itu. Kebetulan ada teman saya Vicky Alfajri ini pengen nyanyiin lagu itu, dan akhir kita rekam di teman saya. Kita rekam di tempatnya Bang Zuljilan Record Bubble. Kebetulan studio dia nggak jauh dari basecamp kita, basecamp Manana Ikebana. Pernah saya jual lagu ke teman saya. Kebetulan teman saya itu pas waktu itu lagi butuh lagu yang konsepnya seperti itu. Akhirnya lagu saya tawarkan ke dia. Akhirnya cocok, ambil harga, langsung direkam sama dia. Kebetulan teman saya itu stay-nya di Jakarta. Dia punya project sekarang, punya project bareng band ternama juga di Indonesia, The Bagindas Band. Dia seorang DJ yang berkolaborasi dengan band. Buat teman-teman musisi, jangan pernah letih untuk berkarya. Berkarya terus, tetap semangat, tetap bikin karya yang sesuai hati nurani. Jangan menyerah, terus kejar cita-citanya, bikin lagu yang bagus. Pokoknya tetap semangat. Buat yang udah nonton video ini, jangan lupa tekan tombol like, comment, and subscribe-nya. Thanks banget buat semuanya. Terima kasih. Sampai jumpa di part berikutnya. Karya lokal rasa nasional.